Ukuthula kumagospel. Amen. Amen bagcwele. Aw, siyabonga. Mandibulise. Utata wethu utata Ngulane. Egameni elihle lomfelethu uJesu. Yes, Lord Jesus. Ndibulise kutata Sandra, tata Stephen. Hallelujah. Sesigcinelwe abutata. Abaliphethe izwi. Oh, Jesus. Haleluya. Siyabulela uThixo ngabo. Siyabulela uThixo ngabo. Haleluya. Ndibuliseke kubo bonke abefundisi kwikomiti yonke esisebenza nayo. Amen. Ndibulise kubo bonke ke oomama bethu. Umama kwenu apha siyam kumnandi kwenu amubone khona phakathi kwethu. Haleluya. Haleluya bomama. Ndibulise nakumama wethu umama uMsisi. Haleluya. Nkosi yami. Ibambe kanjalo bomama bami. Ndibulise kubo bonke omama befundisi. Amen. Ah, siyabonga. Ndibulise bomama. Haleluya. Bonke ndibulise kootata. Amen. Amen botata. Ndifuna ukuyiva la verse. Amen botata. Mhlawumbe ngisawugcina sengotata kade asazi. Haleluya. Funeka silive lelizwi kaYesu. Haleluya bangcwele. Ndima ngokuvuya. Haleluya. Sibe nee-challenge ezininzi kodwa umsebenzi wonke esiwenzayo uba 100%. Haleluya. UThixo usinceda kakhulu. Amen. Siyabulela bangcwele. Andifuni ukulibazisa ngoba sisafanele sigoduke. Haleluya. Haleluya. Cela sithabathe iincwadi zeBhayibhile zethu. Incwadi kabaseRoma chapter 6. Verse 6. Mkhulu ongakithi unalo. Bakithi. Ukulalela Ke mang a tla mpalla? Hobane o sa nfundela. AbaseRoma chapter 6 verse 6. Yes. Siyazi ke ukuba isimo sethu esidala sabethelelwa. Sabethelelwa isimo sethu. Haleluya! Isimo sethu esidala sabethelelwa. Nikhona bazalwane. Siphila sibasha, singcwele, sikuKristu. Isimo esidala sabethelelwa. Hamba uziva awusanokhoboka lesono. Funda. Siyazi ke Siyazi. ukuba isimo sethu esidala sabethelelwa emnqamlezweni noKristu. Sabethelelwa emnqamlezweni kunye naye uKristu. Singamsiya kanjani uKristu? Sinjani namhlanje? Siyento siyiyo namhlanje kungenxa kaKristu. Yeah. Singamshiya kanjani? Sithengiwe ngegazi lakhe. Uke wathi umnyango ujoyinwa. Ayonto ejoyini. Kungena abathandwe ngegazi. Abazwisisa izibhalo ngabathandwe ngegazi. Abalizwa izwi lakhe ngabathandwe ngegazi. Asiye. Funda mntasekhaya. Khanibuze igunya lesono liphuthiswe nasemizimbeni yethu. Yes. Size singabi salawulwa sisono. Singabe sisalawulwa isono. Bazalwane, akho nto fanele siyiphiye njengesono. Isono masisiphiye isono, uma sikhona endlini sishayane siphumele kuwo, ngoba isono siyingozi kuthi. Yeah. Moya. Ngifuna ukuthi uphethe ekhaya uyoxabana nesono. Yeah. Akukhathali inhlobo yesono, kodwa isono masiphume endlini yakho ngegama likaYesu. Njalo. Isono bazalwane siyingozi kuthi. Isono sibendleleni yethu. Isono siyasiphazamisa. Kunezinto ezifanele zenzeke endlini yakho, kodwa isono siyinkinga. Kunezinto ezifanele zenzeke emabandleni ethu, kodwa isono siyinkinga. Yeah. Futhi Kaloku umntu ofileyo ukhululekile esonweni. Andimuva. Kaloku umntu ofileyo ukhululekile esonweni. Ukhululekile esonweni. Kuba Ukuba ke safa kunye noKristu, siyakholwa ukuba sodla ubomi kwakunye naye. Siyakholwa ukuba sizawudla ubomi kunye naye, kodwa ingozi asinokwazi ukuthi ubomi kunye naye sisenesono. Yeah. Qaphela, qaphela ukungcoliswa sisono, ngoba ubungcwele bunoba khona isono sisahamba nathi. Ewe. Ngicela kulo nyaka, kulo nyaka wonke umzalwana asithiye isono. Isono siyindidi ezininzi, alifuni ukumenshina nhlobo lesono, kodwa isono sizindidi. Sono. Yeah. Isono siyingozi. Isono siyingozi. Kude kwahlala imithi ezulwini, kuzohlangulwa wena nami ngenxa yesono. Izithunywa zasezulwini emile uThixo wathi ndingathumela bani emhlabeni, ngoba isono siyazibhila izulu. Bayaphela abantwana bam ngenxa yesono. Zonke zabutukuthi ubuso bazo, zathi kubheka emhlabeni zabufihla ubuso bazo, zathi asikwazi ukuya ngenxa yesono. Ingozi bazalwane isono, masisilahlele isono. Isono ndithandazela uba mzalwane simnukele njengokwenje emanzini, ngoba injongo kukubona lonke ibandla ebendihamba nalo emhlabeni, sonke singene ekhaya singathintelwanga, singathintelwanga sisono, singabi ngamakhoboka wesono. Kuphetele sibe ngamakhoboka kaKristu kunoma sibe ngamakhoboka esono, ngoba isono sibiza ukufa. Funda. Siyazi ke ukuba Qhubeka. ukuba uKristu evusiwe njengabafileyo, akayi kuba safa, ukufa akusayi kuba nagunya kuye. Ukufa akusayi kuba nagunya kuye. Kodwa nje masibe imfazwe yokuba soyise isono, ukwenzela ukuba ukufa kungaphindi kuba nasabela phezu kwethu. Sinawo amandla okugxotha isono. Unawo amagunya wokugxotha isono kuwe. Cela isono ngithanda kuyisono, hlukana nami. Akho mntu ozohanja egajiwe ngumzalwane. Ophuma apha khuluma nawo. Ndisono. Hlukana. Kuba lo Ukubani? Verse 5. Verse 8. Tshele makhe yakhe ngathi phansi nje. Uverse 10, tata. Verse 10. Nikele kude. Ufuna ukuvela izwi lakhe. Hleke zami yabo gcwele ikholonkolo. Azimalini. Verse 10. Yes. Kuba wafa kwakanye Yes. efela isono, kodwa ngoku udla ubomi ephilela uThixo. Kodwa ngoku udla ubomi uphilela uThixo. Asisaziphileli thina, no, asisayenzeli thina, kodwa siphilela owasifelayo. Ucinga uba ingelosi sizavuya xa ubizwa wena ngokuba ungumntwana wasezulwini, sona sibe ziyi-servant? Xa kuyokuthi umntu khange sibizwe, kodwa uThixo uyawathetha naye. umntu emhlabeni wathetha naye, khange bebe nenye ingelosi. Ndifuna ubona ubaluleke kangakanani, ndifuna uzibona ubaluleke kangakanani. Wena uyiroyalty family. Akathi uYesu, jonga ilifa lami ndiza kulishela kunye nani, kodwa ngazange ichaze ngelosi loo nto. Ndithi uLusifa uqobo wayesondele kuye ngayo yonke into. Wasiqonda uba ndisisicaka, ndisisebenzi, abantwana balapha bakhona. Lithi masiyawubhala umntu ngokomfanekiso wethu. Iroyalty family, abantu basekhaya ezulwini. Khatha inkosi, khatha isono, khatha isono singabe endleleni yakho. Thatha namhlanje bathi Nikela ani imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo. Nikelani. Bazalwane, uba isono sisikhalile, izawuba nemizimba yethu ibe ngumnikelo phambi koKristu ophilileyo. Yeah. Athi nazi ukuthi imizimba yenu lithempeli. Uthatha njani ithempeli ulisesihogweni? Ulithatha njani ithempeli ulise emzulweni? Jesu. Ah, Nkosi. Wayingadliwa ithembi yasezulwini. Kade ulahlekisile ithembi yasezulwini. Izulu limthembile ukuba wena ungenza kakuhle. Izulu liyathatha. Uyongcwele. Thetha. Ngathi hamba hamba njengeroyalty. Asingabantu bokoyika nje, asingabantu bokwesaba. Lalela, kwalivangeli awafuneka kakhulu kuhamba amadoda royalty. Funda. Verse 11. That's right. Ngokunjalo Ngokunjalo. nani zibaleleni, Nani nithini? zibaleleni Yes. ekubeni ningabafileyo okunene kuso isono, Yes. Qhubeka. niphilela uThixo ngobomi enibudlayo. Ngoko niphilela uThixo. Haleluya. Thina sasiphilela uThixo. Athi mhlabele ngizophilela yena. Ngizophilela. Ngizophilela. Kuze Hey! Ngabona ngasongelile ezilisweni awusaze kwaphela, kodwa kufuna ngoba yazi ngizophilela, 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 ungapha ungaphathi kodwa ngizophilela. Ingaba kusekho mntwana ngenxa yesono. Isono bazalwane, isono sithiyeni. Ingozi yethu emhlabeni inye vo, sisono. Uba sikhethe isono. Isono siwile amaKristu amaninzi, kodwa remember, isono sinendlela ngendlela. Nikhona bazalwane? Isono sizindlela ngendlela, kodwa cela kuThixo uMoya Ongcwele, nginike ifa lalomoya, isibona sisaza phansi sisono. Funda mntasekhaya. Verse 11. Yes. Ngokunjalo Ngokunjalo. nani zibaleleni ekubeni ningabafileyo akunene kuso isono, niphilela uThixo ngobomi enibudlayo. Nimanywe noKristu Yesu. Nimanyiwe nina, nimanywe noKristu Yesu. Inkosi yethu. Inkosi yethu. Simanywe noKristu. Lo Kristu ukanye yinkosi yethu. Ikhona ibandla. Bakhona abantu basezulwini. Haleluya. Funda. Verse 12. Ngoba isono masingayilawuli imizimba yenu efayo. Ngoku ke isono masingayilawuli imizimba yenu. Etheni? Efayo. Siyingozi isono. Hlukana nesono. Ngothi isono kuwe. Amen. Sanukuzivumela iinkanuko zemizimba yenu. Sanuvumela iinkanuko zemizimba yenu, ngoba inkani imizimba iyahambiselana neenkanuko. Ingakho kubalulekile ukwazi ukukhontrola umzimba wakho. Nangakwazi ukukhontrola umzimba wakho kusho ukuthi awunokwazi ukusoyisa isono. Hey. Ikhona bazalwane. Umzimba wenyama le briefcase iyalapha vela izwi. Kodwa kudingeka wena uyicontrole, ingacontroli wena, ngoba once ikucontrola ihuqela kwenyama, ihuqela ekuboneni, ihuqela ekufeni. Ungathandisi inyama yakho ngoba iza kufaka engxakini. Funda mntasekhaya. Verse 13. Yes. Kananjalo Kananjalo. imizimba yenu musani ukuyinikela esonweni. Nize nane ngamalungu ayo. Kodwa zinikeleni nina ziqu kuThixo. Zinikeleni nina, nizinikele nina, sizinikele thina buqu kuThixo. Sizinikele thina buqu kuThixo. Sifuna amadoda azinikele ubuqu bawo kuThixo. Qhubeka mntase. Ningabaphila bevuke ekufeni nje. Ngenxa yoko ke wanikeleni kuThixo amalungu emizimba yenu. Amalungu emizimba yenu mawanikelwe kuThixo. Hey. Nikelani imizimba yenu ibe ngumnikelo. Nikelani Imizimba yenu. ezulwini. Ayi, ukuguquka kwenu. Sazi awuthethe kuwe. Ngenxa yoko ke wanikeleni kuThixo amalungu emizimba yenu ukuze nenze okulungileyo ngawo. Ukuze nenze ke ngoku bazalwane okulungileyo ngawo. Kuba Isono masingalilawuli. Isono masingakhontroli indlu kaThixo, isono masingasilawuli. Kuba kanti Kuba anikho phantsi komthetho, niphantsi kwamabalo yesisa sikaThixo. Verse 15. Yes. Oh, sis. Sithini na ke ngoko? Sone na? Kuba singekho phantsi kwawo umthetho. Siphantsi kwamabalo. Siphantsi bazalwane, siphantsi kwamabalo. Hey, Jesu. Hey, isiXhosa simnandi, man. Sithi siphantsi kwamabalo. Haleluya. Hey, kumnandi ukufela kuye uphantsi kwamabalo, ngoba bonke abafela kuye baboyisile ukufa. Hey. Elimnandi Yesu. Yesu. Sincede khasiyembe la. Nabanye Nabanye. Kakade niyazi ukuba lowo nizinikela kuye ukuba anilawule ngokwenyani niyamkhonza nimthobele. Nimthobele. Nimkhonze ngokwenyani. Ngoba simthobele ayikho into asoyifihla. Ayikho into efihlakeleyo. That's why athi bangcwele. Ngoba ngingcwele. And ufumaneka yena esangweni. Uthi thina isango lokungena. Akathi uzawufika kube uGabriel. Uthi ndimi isango lokungena. Bonke bayawungena ngami. Athi ubungcwele yipassword yokungena, ngoba ubungcwele kuye. Xa ungcwele ukuye, athi ndingumthiya wena, nina ningamasele kulo mthiya, wonke axhomekeke phi? Kumdiliya. Remember, we image yakhe. Ndima awuma phambi kwemila ubona yena. Awuboni tata umkhulu wakhe. Awuboni makhulu wakhe. Xa uma phambi kwemila ubona yena. Sithandiwe bazalwane. Sekuphi siswana? Verse 16 tata. Verse ba? Verse 16. Qhubeka mfundisi. Abalawulwa sisono ke Abalawulwa sisono. Hey, siyabonga. Qhubeka. Baba sisisulu sokufa. Baba sisisulu sokuphupha. Baba sisisulu sokufa. Xa uphethwe sisono uphakathi kombuso kaSathane, and uSathane akasenandaba nawe ngoba ukwazi ukusifayitha, ugqibile ngawe. Ngeva into kuthiwa nabathakathayo uSathane usethi wena usowubulala kakhulu, azakudingi nami, azakufuni. Ucinga uSathane ezonwaba wena uthatha ube ngapha, uthatha iposition yakhe, uthi umetsibe ngaphezulu, uthi ube yindlalifa ibeka yini? Ukuthi abantu aba bebefanele babulawe sisono, kwanyanzeleka ukuba bayohlangana namhlanje, bangaphezulu ukuthi Amen. Funa nophuma apha uhambe uyodilishana nesono. Uba usibale ekhabhathini, uzirhuqe usilahla kude. Xhome intaba. Yabona bazalwane, funda mntana sakasele. Kodwa abathobeleyo uThixo, abathobeleyo uThixo, ubenza amalungisa. Ubenza yena amalungisa, uyabayenza abantwana bakhe babe ngamalungisa. Thina bona onyana bethu singabona abafana ababulawa zii-drugs, sibone insizwa esihamba noYesu. Ubone umfana omhle njani xa nguYesu, umfana onguYesu, umfana ngokuceba kwakhe akabeke izifuko ehlalweni, ngoba isono sikulawula ude uyenze izimali. Asidlali isono, sikuthatha iphupha uyibeke phansi kwephupha. Isono asinandaba nedignity yakho, sikuhuqa isono, sidlale ngawe. Isono sikwenza amadoda amadala aqoke adlale ngabantu, amadoda angwevu aqoke adlale ngabantu, sisono. Jonga nakho upresident wethu ugezela nabantwana ngenxa yokuba isono akasenayo idignity, isidignity imkile ngoba isono sidlala naye. Isono siyingozi kakhulu ukuthi into yokuqala isono wase sakubamba, sithathe inkazimulo yakho, sikushiye uze. Noma kushumayela kangakanani, kodwa kumele udle isono. Ekubeni isono sidliwe, waze saku-expose, phelile ngawo. Ngoba isono vele kakade into esiyifunayo ukuba ufile wena. Isono sinendlela yokuza kuwe kakuhle, sikubonise zonke iindlela zokuphila. Funda mntanami. Verse 17. Yes. Ke kaloku makubuyelwe kuThixo. Makubuyelwe kuThixo. Kuba nanifudula nilawulwa sisono. Nanilawulwa sisono nifudula. Kodwa ngoku niyithobela ngokupheleleyo imfundiso eniyifundisiweyo. Niyithobela ngokupheleleyo imfundiso eniyifundisiweyo. Niyithobela ukuthi ngokupheleleyo. Amamthatha hafu. Uyithobela ngokupheleleyo. Qhubeka Nkosi. Verse 18. Yes. Nakhululwa ke. Ukhona bazalwane. Qhubeka. Ngenxa yobuthabathaba bemvelo yenu. Yes. Mandingantsokothi. Yes. Njengoko nani nanizinikele ngokupheleleyo. Nisinikele ngokupheleleyo. Ukuba nenze ukungcola. Yes. Nokwaphula umthetho. Kwaphula umthetho. Nize nichasane nomthetho. Nize nichasane nawo. Ngokunjalo ke. Yes. Nangoku nenze okulungileyo. Ngoku niyenze okulungileyo. Khona ukuze nahluke. Phinda. Khona ukuze Nahluke. nahluke. Khona ukuze nithini bazalwane? Nahluke. Kuza amaxesha okuphela kwamabandla. Ndiwari ngabantu abasoloko bethi hayi nandiva kahle le nkonzo sifuna uvuselelwa. Uthi awunavuselelo ngaphakathi kwakho wena. Usayingozi uba unamhlabeleli ngaphakathi kwakho. Sekuyingozi uba awunamvuselelo ngaphakathi kwakho. Uyabona mna ndithi ngokusenamaphilo lizwi likatata uGwebu lisekhona ngaphakathi kwakho. Sisashumayela likhona ngaphakathi ehlabelele isekhona imvuselelo engaphakathi kuwe. Ithi noma ndihamba ndodwa ndingene phakathi emvuselelweni ngoba imvuselelo ngisho ivuselelo ngaphakathi. Awukafiki wena kweso stage. Siyasezulwini bazalwane. Kodwa kudingeka niqinise inyama. Ngokubambisisani lokho eninakho. Make sure ukuba niphulukane nakho. Hlalani kuThixo. Ndithanda ukuthi uYesu uthi uthi bekezelani. Yeah. Nibekezele. Akhathazeki noma ibeke ithi kode kube ekufeni akuthi no bekezelani nje ezafini uthi kude kubephi uba sifikiswe ichaza ukuthi lento uba silahlelwa phakathi kwe-crocodiles kulungile uba sifakwe emlilweni kulungile nibekezele kude kubephi ekufeni. Wena osalibele kukhubekiswa ngumntu uhlale endlini yakho lo mntu okhubesileyo okhubekisileyo unalo izulu sahlulwa ngumzalwane isono sona sathini xa usawoyiswa ngumzalwane usathi uyohlala endlini yakho uze kuyawuthanda wena ulawulwa inyama yakho Nikhona bazalwane? Nikhona bacela. Siyaxwayisana. Siyaxolisana bantwana basekhaya. Masingakhathazwa nazo izinto ezincinci. Vele endleleni kuyanyathela. Kodwa kufuneka sibuye sixolelane. Sibuye sithandane. Nikhona bazalwane? Akho nto ebaluleke njengoxolo nothando. Sizinikwe zonke izixhobo zokuyisa isono. Zonke izixhobo zokuyisa isono sizinikiwe. Yeah. Funde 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 please. Verse 20. Yes. Akuyana nilawulwa sisono. Yes. Naningekho phansi kobulungisa. Yes, naningekho phansi kobulungisa. Qhubeka. Ke benizuza ntoni ngaloo nto? Yes. Andithi izinto enanizizuza zezi ninentloni ngazo ngoku. Yho! Eza zinto lisesoneni enanizizuza zazi eninentloni nokuziveza ebantwini eninentloni nokuthetha ngazo. Sekuthiwa sihlambuluke uva umince kunzima ukukhupha ezaa zinto ubuziyenza. Ndingathi utata umkhulu isango lenhlambuluko livaliwe. Akusekho noma ndingabuza koomama befundisi bangapha abantu abakenze ukuthi bazohlambuluka. Izinto ebesizenza ngaphambili ziyingozi, soyika nokuzichazela abantu. Nditsho songene nasemtshatweni wakho, uwoyika nokuzithetha ngoba zingachithela umtshato, ngoba ngela xesha kuphila ngokungazi, usesokweni. Andithi izinto enanizizuza zezininentoni ngazo ngoku ezizikhokhelela ekufeni. Ezinikhokelela phi bazalwane? Zazisikhokelele ekufeni. Nangoku lona ujonga brother bethu apha ngaphandle, bayaphela, bayaphela sisono, bayaphela. Siyabonga Bhuti. Siyabonga Thixo. Qhubeka mntasekhaya. Ngoku ke Yes. nikhululwe nje esonweni naba ngabakaThixo. Naba ngabakaThixo, nikhululekile ke esonweni ngoba ningabakaThixo. Masingangeni kwawungena egeyithini yakwakho isono. Umzalwane uyazazi usesehlele esonweni namhlanje, namhlanje lahla isono. Amen. Alifuni ukuzohlambulula. Amen. Uyasazi wena. Ewe. Silahle isono. Amen. Sisebenzele uThixo. Uyazi uthatha isono ungene naso endlini kaThixo, uvuyisa umkhosi wobumnyama, uma ngenyawo uphakamisa ifuna kuyabulela ngawo. Nikhona abazalwane? Abantwana bokukhanya ngapha badanile, kunabantu abazokleyimwa bathetha umzekelo ngabo inguthatha usihlobo. Haleluya. Yes, ndizifihlile njengoba ngumfundisi, ndimane xa ndifika emaxhoseni ndimane ndizenza into zobumnyama, ndihlabele abaphantsi. Haleluya. Xa ufa ungumzalwane, xa uThixo ezokulanda, noLucifer naye uready uzokulanda. Kuqale ke ngoku kungene, kuqale ngoku kuthethwe ngawe, athi uSathane, wena uphethe ngaloo mntu, khawuvula ifayile lakhe. Unalo ifayile? Xa uYesu evule lakhe ifayile, awuleyi phelile lo mntu zizona, adane, athi uLucifer, umntu wami nobe beshumayela, kodwa umntu wami uyafumaneka echitha igazi for mina, uyafumaneka emithisa amakhosikazi aba, uyafumaneka ethwala. Kuba iBhayibhile ithi zonke izinto zezikabani? ZezikaSathane. Uyafumaneka exoka kubazalwane. Ithi iBhayibhile uyise wamaxoki nguSathane. Uma uxoka endlini kaThixo, ulithole likaSathane. Gada aphunyathela, gada ukuhamba kwakho, ungaze uliqhekeze ibandla kaThixo njengoba ngalifuni idivorce. Uthixo ulihloyi akafuni nokubona uqhekeko. Thina singabantu bokokha, thina singabantu bokokhana, asingabantu bokuqhekeza umsebenzi kaThixo, ngoba eli bandla ayililo lethu kodwa libandla likaThixo. Be careful. Thetha nabo kakhulu, thanda bhekisa kootata befundisa, ngoba babo ngabo babe nephawu yokwenza izinto. Sikwiintsuku zokugqibela bazali, kaningi uzama uqhekeza ibandla, kodwa it's up to you, wena ungazikhethela ufuna yetha yetha siyaya phambi kwakhe kuyo yonke into endiyiplana ndikuthatha usitoba, kufuneka ukuba ndiyazi uba ndisaye phambi kwakhe kuyo yonke into yonke endiyenze e-African Gospel, ndisaya phendula ngayo. Angishaji, ngiyaxwayisa. Khona bazalwane, nalento yamhlanje kuthiwa utshaja abazalwane, isono bazalwane sisono. Amen. Isono sohlala siyisono. Amen. Njengoba ningafuni isono sikhuzwe ebandleni, abazalwane ngoba isono basitsha nge-fork and knife. Mna apha eyangibanazi andimemwa. Ewe. Kuthi kukhala abantwana babo bathi sifuna utata usitobo, akanandaba nabo vele, kakade andihambi nabantu abahleli esonweni. Ewe. Ngoba ndihlale kwindawo yam ndodwa kunoba ndihambe nabantu abadla isono. Hayi Nkulunkulu. Hey, thembekile. Ngisho neshop yakho, Thembekile. ngisho nezinto ozithengisayo, sijonge ezikufanele, sijonge ezingakufanelanga, ngoba unenkonzo yasegodini, kungathi kungena ubuhedini athi ngumzalwane, kodwa lento kungafanelanga uyayithengisa. Khawufana sodisiplinwa, udisiplinwe ngumuntu wasezulwini, yakubonisa weak khona lilula, athi umzalwane akasinxibe isikhathi, kutsho umuntu wasezulu. Umuntu angakholwa athi umzalwane akanxibi njengabo, ethi uhlala emgidini phakathi kwabo, athi hayi, umzalwane kanti ufunani? Kutsho umuntu engasindiswanga, thina unapeza wakho. Sikhona bazalwane, sinelifa elisijongileyo, ligade nokunyathela kwakho. Uba unobona indlela abakulwa ngayo emkhathini, ngeke uhlale, ngeke uphinde uhlale kwauvuko ube apha namhlanje, luthando lukaThixo. Kuyosiza ngani sivutha, kuyosiza ngani sibazile, kodwa. Sophikisana naye. Haleluya. Qala ufunde ilizwi. Yenza. Yenza. Ngalithi lahla, lahla. Thatha, thatha. Sonilazisa. Uhamba ukuze. Fanele intombi engaqeqeshekanga. Abazali abesisutsha amaqanda. Athi why? Namhlanje abazalwane xa uthi iBhayibheli lithi lahla lo why? Haleluya. Sibona mama namhlanje eshumayela benxibe ibhulukhwe amabhinqa kuthiwa ngamabhinqa bafane babhinqa abazalwane kodwa ke umoya ongcwele xa usongenile ngaphakathi kuwe senithethe ilanguage eyi-one ukhuluma nawe wapha ubulale ney'nkanuko zokulangazelela iy'nto zezwe. Haleluya. Emsebenzini bakhona ababethe ngama-high heel, uyabona, babethe ngama-high heel, babebobabona qwa qwa bebabebe ishort zabo. Haleluya. Kodwa wena mamela umoya ongcwele. Haleluya. Uthi uhamba kwakho akufani nokwabo nezitha zethu siyakwazi lokho. Ukuhamba kwethu akufani nokwabo. Even isinxibo sethu asifani nesabo. Ukucinga kwethu akufani nokwabo. Ukwenza kwethu akufani nokwabo. Uyiroyalty ukuhigh demand awungaki noma kanjani umuntu wombuso wasezulwini. Understand ivelu yakho ukuthi ngizobona ukuthi umuntu uhamba usifa. Wona mna noma ngikabi nayo nje kodwa zaba nayo imoto. Hamba kwabhiliyonela. Ngoba ezami izinto ndiyazazi zibekwe ekhaya ezulwini. Last zento zasemhlabeni no. Ngoba ndiyazi uThixo angandithatha nanini na ngoku. Ndigqiba ushumayela nabo ngawathatha namhlanje. Funeka ufikelele kujuleni. Ungene kujuleni. Kunabamhlabelelo uthi wakukuningi kutheki emehlweni Asikhethela uNkulunkulu wakukuningi akukuningi kuthekiwe akuthekiwe emehlweni emehlweni asikhethela uNkulunkulu ulilizwi eliphilayo, ulilizwi uNkulunkulu ophilayo, uphila kuwe, uyinto yonke kuwe. Uvumele yena unezinto zonke. Liyeza usuku lethu, liyeza usuku lethu, liyeza usuku lethu lokujula, liyeza usuku lethu. Ngabe usuku lakho hlale lithethe enhlokweni yakho uba sekusondele, liyeza usuku lakho. Bathi abahlabelela bathi kuzulu qhebile swamaqhawe kosuku olukhulu kosuku. Kodwa kubalulekile ufe kuKristu. Bazalwane, siphethe into enkulu. Njengoba size emhlabeni safumana uKristu, ugqibile. Akusekho lezinto zoba uthandaza nje, kodwa langazelela, langazelela lide lifike la, bambelela lide lifike la. Hlukana nohamba ubhekabheka, sizoginya isono. Isono ndiyasenyanya, siyakula, sizofa, iyabaleka, ndiyayithanda ngoba kakade kufanele uxabane nesono. Isono funeka ibe litshala, yiyona nto ufanele uyilwe ngamandla isono. Ingozi yethu bazalwana sisono. Isono siblokha yonke into, isono sivala yonke into, sikuqhubele sihombe. Sibale indaba, sibale. Verse 23. Yes. Isono sinomvuzo. Khawuphinde mntanami. Isono sinomvuzo. Yes. Samkelisa ukufa. Siyamkelisa. Umvuzo wesono kukufa. Siyamkelisa ukufa. Ungasijoya isono noma sikho thina, wena kuleyo ndawo kuyo, kodwa mamela, isono siza kwamkelisa ukufa. Isono. Ngifuna siqale ngonyaka ngilwa nesono. Khalimela isono kwakho ngegama likaYesu. Khalimela isono endlini yakho ngegama likaYesu. Ebandleni khalimela isono ngegama likaYesu. Ngoba ibandla elihlele esonweni lifile. Alinda. Ibandla elihlele esonweni limethe ukufundisa ngezandla. Lithumela ngokukhawuleza engwabeni. Lihle ibandla elinesono. Yingakho kufanele isono usidonse ngempatha. Ungasikhi phezulu, usihuqe ngempatha. Mithambo sibe usihulele imithambo yaso. Isono siyanyanyeka, isono sivumelile phambi kobusuku katata wethu. Sawubhekana njani noyise sinuka isono? Ke sona isipho asibabala ngaso uThixo. Usipho asibabala ngaso uThixo. Ngokumanya kwethu noYesu Kristu Nkosi yethu. Ngokumanya kwethu ngoYesu Kristu iNkosi yethu. Ubomi obungonaphakade. Ubomi obunguna phakade, obu akusoze kuphele, kuthiwa ubomi obunguna phakade. Amen. Wait, yiza, ndifuna sifikelele phaa ekugqibeleni kule ndaba ezimnandi okubalulekile abazalwane bazive. Yes, hawu, siyabonga, sifikile kuso. Yavala ibhayibheli. EsiXhoseni kuthiwa khona uvimba. Uvimba kulapho ligalela into zethu. Haleluya. Xa ufika endlini ekhaya, haleluya, hlala kula mazwi. Sithile isono. Khona bazalwane, sithile isono. Isono siyingozi futhi. Bheka namhlanje sixabana njani singabazalwane. Sisono. Sisono bazalwane. Sisono. Masilweni sisoyise. Khona bazalwane. Thimba lokusisi. Isaphindele emakhaya. Uthi xa nithwale ifike endlini zenu. Sibulela ngayo yonke bazalwane. Into enhle eniyenzile. Eniyenzele umama umongameli wethu uGwebu. Qhwabani izandla. Phakele namama Msisi. Uphathe utata wethu kakuhle. Kule nto endiyibukayo kuye, indlela akuphethe ngayo tata. Khona bazalwane. Ndibulela kakhulu. Zikhona into ezibukwayo. Azimnandi into ndizawuba njani. Ndiyabulela bazalwane kuluvuyo kum nendlela enisebenze ngayo. Utata elapha nomama uhambe akalibali, kodwa ke andinothatha ndingene emlonyeni kanobhala, andinohlafunela kanobhala. Hayi no, just nje ndiyenza umbulelo kubangcwele. Masibambeni ngolu hlobo nakunyaka ozayo siphumeni ngolu hlobo. Lalelani makholwa, xa ulikholwa awuyithathi ilivu yakho phakathi nentsuku. Ikholwa lijonga ukuthi na iinkonzo ziningi, ungaziboni ulikholwa elichithwa ngabahedeni. Umntu ofeva iKaizer Chiefs nePirates emsebenzini eli xesha saphambili security sinekhalenda pha, wonke umntu uyabhala uba pha abhale ukuthi iKaizer Chiefs izobe idlala e-FNB, izobe idlala eMabhida, uyabhala uyaya uboleka nemali yokuba yona lodele, aboleke nemali yeteksi, aboleke nemali yokutravelisha. Ikhona bazalwane, ndicela iintliziyo zenu zifane nabantu abasapota inkulu. Thina sisoloko sibala ngemali, aba bantu bayayisapota into yabo. Abantu abafevayo bayayazi into ndithethayo. Umntu weKaizer Chiefs apha eBarras basuka apha ufike benxibe iinto zabo. Abafundiswa uba mabanxibe ntoni, bayazazi umthetho wabo uba fanele anxibe into zeKaizer Chiefs aphelele. Akanantoni futhi nangazo, aphume ahambe aye le eRhawutini. Kodwa kunamakholwa angayazi ifaskadeni. Ikhona abazalwane, ndicela sonke, phofu besetshilo notata wathi ufuna usibona sonke efaskadeni. Ikhona abangcwele, nisebenze kakuhle. Eyi, nasekhitshini, heyi, hayi, sizawuba nendawo xa inyama ebomvu emnandi. Yathi inyama ndivuyela kule, yabona nabantwana nabo batika ngezam ipleyiti. Into entle le bazalwane, uba sithandana ngolu hlobo, sibumbene ngolu hlobo, ibandla likaThixo liyakhula, liqhubeke libe lihle. Siyabulela. Cela. Baba ingcwele.